Flattened Landing Station. Dia balik ke sana juga. Banyak. Banyaknya. Banyak pemuapa pada satu Sungai Jeneberang. Belum kita. Yang paling banyak masjid.
ada mau mendarat. Tadi kita lihat orang-orang di Maros ini lah tadi. Alhamdulillah. Para berupaya terhormat, selamat datang di Makassar. Silakan tetap duduk dan mengenakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila membuka tempat bagasi kabin, untuk berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh. Dan sebelum meninggalkan pesawat, pastikan kembali seluruh barang-barang kabin Anda di kursi dan kantong kursi agar tidak ada yang tertinggal. Akhirnya kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas penerbangan Anda bersama Lion Air.